Yo, what up dia mga badi, maayong buntag kaninyo. So perting inita na ano tong naong nagisingisi mura siyang sisi. Inuman na to kobra nga pa energy kay magrobing tapirmi mga badi. Tanawang naong nagbati-bati na kay tungod sa kainit sa panahon. Nagdigwa na kay giluod sa kobra. Hunyon sa pamaydogayan magrobing na talis. Ring dapit ta mga badi, unsa pa may dugayan ato na naisulot atong importante nga helmet nga dili madutlan bisag unsa pa na nga bala sa pusil. Huhahay mga badi. So diri dapit ta mga badi mo naog na ta ato na itarong atong bakos kay basi mahug ta diri dapit ta. Huhahay. Maglingi-lingi ta sa atong nilaktan kay basi nya muda usdos di ta magagi og hagdan. Mupusing ta gamay kay aron nindot atong kanunay ug kaugmaon sa mga kalaay. Ara di ara mga badi mura na ni siyag nag-model show sa atuang area. Huhahay. So diri na pita tanawa tong naong gabunit ta kay pertiman jong inita. Lumaora to badi. Og basin na tingala mo bani ngano ni balik ta sa agi kay di man day na mao diha na pita atras tag abanti adto day ta padulong diha badi. Sumaora to. Og diri badi atong sa atong kabuang wa jud ni damha ang nahitabo diri sa tuwa sa atong kadanghag pertigi naton danghaga. Napandol jud diri badi tanawa nagbalik-balik atong islomo para maklaro. Mura ragwa kay wa man joy nakakita kay kita ra man jud ha. Tanawa badi mura ragwala kay wa man joy nagkita sa tuwa nga napandol ta didton dapita nagrubing na ta na dampita mga badi. Nya pila ra bay rubing balik ta sa atong guardhouse kay ato ilagbok ug unsa atong situation sa atong area. Nulmar ra gihapon tanawa natagak na pod ang iyang helmet nga di madutlag pila ka bala. Muwahay tanawa na unsa na siya. Pre badi kay manatag rubing ato na nailagbok found normal situation ra gihapon no kay wa man tay nakit-an nga criminalization. Hay, criminalization. Hindi rin napita pusingan na to kay grabe yung inita. Daghang salamat sa suporta. I love you.